Bonjour, c'est Lifalgar. Aujourd'hui, on se retrouve pour une nouvelle vidéo. Alors là, je viens de revenir de vacances, donc c'est pour ça que je ne sortais plus de vidéos, parce que j'étais à ma résidence secondaire. Et pendant les vacances, là, j'ai remarqué un défi qui était assez sympa à faire, qui s'appelle le Feu de bois challenge. On va me sortir, oui, Lifalgar, t'es un copiteur, gna gna, ça fait longtemps que ça dure, y a plein de monde qui a fait ça. Bah, je m'en fous, je fais ce que je veux déjà. Et copiteur, oui, je sais, c'est pas français, copiteur. Je le sais. C'est pas grave, moi je l'utilise quand même. On s'en fout. Allez, jingle. Alors, pour ceux qui ne savent pas ce que c'est le feu de bois challenge, c'est en gros la musique de Damso, feu de bois. Il faut essayer de la reproduire, enfin de la chanter aussi vite que lui, quoi. Et c'est une chanson assez compliquée, on va dire. Bref, passons les explications. C'est parti! Allez, c'est parti. Baby, oh baby, baby. Feu de bois, je te vois, suis-moi, je te veux pas, suis-moi, je te veux, toi, Bon, bah, ça commence bien. Allez, on va réessayer une deuxième fois. Baby, oh baby, baby. Feu de bois, je te vois, suis-moi, je te veux pas, je viens, je te veux toi. Feu de bois, je de trois, un des deux, aide-moi, un des trois, aide-nous, aidez-moi, aidez-moi, un des trois, aide-nous. NANI? Ah putain. Ça me saoule déjà. Ça me saoule déjà. Allez, on réessaye. Baby, oh baby, baby. Feu de bois, je te vois, suis-moi, je te veux pas, fuis-moi, je te veux toi. Feu de bois, je de trois, un des deux, aide-moi, aidez-nous, aidez-moi. Je te vois, je te dois, Dieu te voit, montre-moi que du doigt. Que t'as fait de moi, que de joie, que de roi, que d'épopée, dis-moi ce qu'on a fait de toi. Sur le toit, tu t'y crois, c'est déjà ce qu'on a fait de moi. Fais de toi, fais de nous, prends pas la tête, tiens plus le coup. On barre sans dire un mot, le bruit de mon silence en dit long. Bon bah. Oh putain, mais. Ça me saoule. Putain, vous avez vu ça ou quoi? Oh putain, c'est grave galère. Putain, j'ai cru que j'ai vu ma... Oh putain. Oh là, je bug. C'est hyper chaud. Oh putain, je pensais pas que c'était aussi dur. Ça me saoule. Pourquoi je me suis lancé là-dedans? Et moi pendant ce temps-là, je tournais la manivelle. Et moi pendant ce temps-là, je chantais dans les bois. Allez, par contre, cette fois, on réussit réellement. Par contre, c'est la dernière fois que je le fais là, parce que je commence à en avoir tellement marre. J'arrive pas, c'est chiant. Putain, ça me fait rager là. Tiens, celle-là aussi, elle part. Allez, c'est parti. Allez, baby, oh baby, baby. Feu de bois, je te vois, suis-moi, je te veux pas, fuis-moi, je te veux toi. Feu de bois, je de trois, un des deux, aide-moi, un des trois, aide-nous, aidez-nous, aidez-moi. Feu de bois, je de bois, tu me dois, Dieu te voit, montre-moi que du doigt ce que t'as fait de moi. Je te donne que de roi, que d'épopée, dis-moi ce qu'on a fait de toi. Sur le toit, tu t'y crois, c'est déjà ce qu'on a fait de moi.
Fais de toi, fais de nous, prends pas la tête, déjà plus le coup. On va regarder sans dire un mot, le bruit sans dire sans dit long, sans nom de gens figeant libre, prison de mots, absence de compliments, chiant à attente en apprentissage, très peu sage, j'ai vu l'âge à la nage, je fuis l'alcoolisme, sur la page blanche j'agonise, mille attentes entre ce que je pense et ce que je dis, ce que j'obtiens et ce que je vise, soit c'est le père ou bien le fils, soit ça le BR ou bien la tisse, que la night disait ouais. Je sais ce que tu penses de nous, quand tu dis que tu ne sais plus quoi penser de nous, je sais ce que tu veux vraiment, quand tu dis que tu ne sais plus ce que tu veux vraiment, je sais que tu n'as plus de temps, quand tu dis que tu penses qu'il te faut plus de temps, baby. Yes. Ah putain, j'en peux plus. Ah là là. Bon, sur ce on va s'arrêter là. Dans les commentaires, si vous voulez que je fasse d'autres défis comme ça, ou des challenges, je sais pas, comme vous voulez, n'hésitez pas à lâcher un pouce bleu si vous avez bien aimé, et sur ce, ciao!